ffrindiau, joiwch y gwyliau haf. Dwi'n gyffroes I gweld chi'n blwyddyn da. Joiwch o haf, ffrindiau. Helo pawb. Rydw i'n hoffi blwyddyn ni'n lot. Ond fi siŵr bydd blwyddyn da yn hwyl hefyd. Diolch, Miss Brynel. Ta-ta. Cael a haf. Hwyl. Helo, ffrindiau. Dwi'n edrych ymlaen I chwarae gyda chi. Methu gweld I chi, ond happy di bod mewn blwyddyn da. Hwyl fawr. Dwi'n hoffi chwarae gyda chi a lliwio gyda chi a chwarae ar yr iard gyda chi achos chi'n lot o hwyl a ffrindiau neis gyda fi. Hwyl fawr, ffrindiau. Helo bawb, dwi'n fod I mwynhau chwarae efo ffrindiau am blwyddyn un. A dwi'n edrych ymlaen yn fawr at y dechrau. Blwyddyn da yn mis Medi. Yn fawr. Rydw I methu aros I gweld chi hyd nôl yn yr ysgol. Hwyl fawr, Miss Brynel. Ffrindiau, gweld ti mewn blwyddyn da. Hwyl fawr. Hwyl fawr fi. If ti eisiau siarad am cwestiwn ar Roblox, mae enw fi ar Roblox yn Golf 6000. If ti eisiau ti... Ffonio fi. Have a good summer. Have a good summer. Helo, blwyddyn un. Dwi'n cyffroes I gweld ti mewn blwyddyn da. Mwynhewch a haf! Helo, blwyddyn un, Geraint yma. Miss Brynel, dwi'n hoffi ti yn bod yn athrawes mewn blwyddyn un, a dwi'n mynd I colli ti. A cael mwyliau haf, dda ia. Dwi'n gobeithio mae pawb yn cael gwyliau hapus. Hwyl fawr. Diolch, Miss Brynel, am fy nysgu dros y 2 flynyddoedd diwethaf. Mae wedi bod yn rili chwarae efo fy ffrindiau a chwarae ar y iard efo pawb. Helo ffrindiau, Miss Brynel. Dwi eisiau chwarae efo ti, ond dwi ddim yn lockdown. Dwi'n looking forward I chwarae efo ti yn blwyddyn 2 a Miss Rees. Hwyl fawr, ffrindiau. Diolch. Hwyl fawr, ffrindiau. Hwyl fawr, pawb. Wel ti mewn blwyddyn 2. Hwyl fawr, Miss Brynel. Gobeithio fi gweld ti yn y ysgol. Diolch dysgu fi. Hwyl fawr, Miss Brynel. Helo, mwynhewch y gwyliau. Fi'n edrych ymlaen I mynd I blwyddyn 2. Hwyl. Helo, Miss Brynel, Miss Fawr a ffrindiau. Fi'n gobeithio fi'n gweld ti soon. Chi gyd cyn hir? Ie. Lot yw ti wedi mwynhau blwyddyn 1? Ydyn. Ydy e wedi bod yn blwyddyn arbennig? Ydyn. Ydy Miss Brynel a Miss Ward yn wych? Ydyn. Beth wyt ti'n meddwl amdano dy ffrindiau? Mae'n wych. Ti wedi gweld eisiau nhw? Ie. Beth wyt ti'n edrych ymlaen I? I wneud sums. Ti'n edrych ymlaen I fod gyda ffrindiau blwyddyn nesaf? Ydyn. Yn blwyddyn 2? Ydyn. Beth wyt ti moyn gweud wrth pawb? Beth maen nhw eisiau gwneud dros y haf? Cael amser? Gwych. Ie? Diolch Miss Brynel, diolch Miss Ward a diolch ffrindiau am bod yn wych. Am bod yn wych. A fod yn garedig? Ydyn. Ie. Ti'n mynd I roi cusan mawr? Sys mawr? Dweud joy o haf pawb! Joy o haf! Gwelch chi cyn hir! Gwelch chi cyn hir! Hai blwyddyn un, Miss Ward sydd yma. Yn eisiau dweud diolch yn fod yn dosbarth mor hyfryd, a gobeithio gewch chi gwyliau hapus a joiwch ym blwyddyn 2. Helo blwyddyn un, dyma neges cyflym I ddweud hwyl fawr.
Dwi'n methu credu bod ni wedi gorffen yn yr ysgol heddiw, ond dwi'n moyn dweud gobeithio gewch chi gwyliau bendigedig a dewch chi nôl i'r ysgol yn barod i ddysgu ac i gael llawer o hwyl a sbri ym mlwyddyn 2. Dwi wedi dwlu eich dysgu chi a fyddai'n colli chi'n fawr.